Пии аймаандағы Чоғархы Киндірліг аалдағы школа пӱдірілгеннең 50 азыра чыл тур салған. Аннаңар изел сағын тураны чаабызарға киліскен. Аны тиксі тыхтап, наачылирға чарадығ алылған. Ол кирекке аймахтың бюджедінең 10 миллион чарым ахча кӧріл парған. 2023 чылда мында апрель айда Хызылчардаң килген пӱдіріг хонии тиксі тыхтағ тоғыстарын идерге кірібіскен. Пастап олар аның істінде поларының пасти иргі ағастарын сайабысханнар, наа кӧзенектер турғызыбысханнар. Анаң тураның тӧзін бетоннаң салыбысханнар. Иди олар август айға ла теере сыдасханнар. Тоғыс уғаа аар тіп сылтанып, чӧптезігні ӱзібізерге киліскен. Анаң аймах ӱлгӱлері пазох ла марығ чарлабысханнар. Ағбандағы «Диал» пӱдіріг хонии утып алған. Пӱӱл ол чайғының пастағы кӱннерінде тыхтағ идерге чапсынған. Анзы аалдағы улуғ-кічігнің кӧңнін кӧдірібіскен. Аның тимге сығарын прайзы чидікпин сағыпча. Пістің аалға кирек школа. Ам палалар парох, но мын ара сағынчабыс, всё равно палалар полар. Хайди школа чох аал турар. Прайзы сахтапчалар, чтоб школа турған. Пу магазин дее чабыл парды аның ӱчӱн. Ноға? А потому что учительлер ам Бондаревтің чиҷең мал полчалар. Кізілер пеер палаа килҷеңнер, магазин кірҷеңнер. Ам, ну, школа чабыхта пеер килерге. Амды школаның істінде пӱдіріг тоғыстары хызында парча. Прай класстар істінде поллар алыстырыл парғаннар. Пестер турған орыннар туйухталғаннар. Пірее черлерде ірік ағастары нааға алыстырылғаннар. Сағам за тоғысчылар коридордағы полларны чылғылап, маң чоохтанчалар. Аалдағы ағас тураларның поллары соох поладыр. Мында тізең олар ікі анҷа хадыл иде чылғылапчалар. Аның пір пазында котельнай полары кӧрілче, паза пір саринда ӱгретчілер пӧлии орнығар. Сағам за итчең тоғыстар ам даа илееде. Пастаабыс июль, в начале июля. Поллар итхебіс, потолок утеплять полғабыс. Ам поллар итчебіс. Ікі комната итчебіс, ам коридор пока итчебіс. Мында утеплять полчабыс, тӱзепчебіс. Ірікте пирген брустарны анда хыялыпчабыс, алыстырчабыс. Поллар ам тӱзебіс. Анаң потолок и стеналар идібіс. Наа ӱгредіг чылында пу аалдағы пасталығ класстардағы 16 олғанны ідӧк ле Бондаревсер тарт чӧрерлер. Пӱӱл пастағы классха пис пала парар. Школа алнындағы группазар пір ле иркеҷек чӧрер. Мынаң андар пу ӱгредіг пірігізінде пала саны ӧзеріне ізенерге ле халча. Пала асхынахтаңар хазна программазынҷа пӱдірінерге киліспеен. Че тураны тиксі наачылабысса, ол ам даа кӧп чыл чон палазын ӱгредерге тузалығ полар. Амды анзына пӱдірігҷілер нандырығлығ хайарға киректер. Ирткен чыл пу школаның спортнаң айғасчаң ачығында азах холларны тоғындырҷаң наа тиріглер хоза турғызыл парғаннар. Анзы аалда чуртас чахсы саринзар алызарына ізеніс пирче. Улуғ аал полған, вообще улуғ аал полған. Ішкі школа полған. Орыстарның отдельный школа, пістің хакастарның, тадарларның отдельный полған. Анаң вот ханҷа чыл пол парча ол, 55 чыл назад. Но анаң пу школаны общий мында пӱдір салғанда, ол школалар чабыл парған, и пір чирде прай мында пол парған школа. Чоғархы Киндірліг аалдағы школада тиксі тыхтағ тоғыстары чыл тоозылғанҷа парар. Анаң пеер пасталығ класстардағы 16 олған чӧр сығар. Арса школа наачылал парза, мынаң парған чииттер аалзар нандыра айлан сығарлар тіп ізеніс пар чуртағҷыларның. Школа полза, аал чуртир. Итсе мында хости культура туразы, библиотека пар. Олғаннар уроктар соонаң андар ідӧк ле хынып чӧр турарлар. Антонина Домочакова, Леонид Карачаков, хабарларға.